Thlasik laia zantieng nisa tlak tawm mawi zie le a mi sukkhawsawt thei zie kha aw. Sun boruok inup a re a, zantieng thlasik thli innem te a, classroom tukver a hung mut chang lit lit ta hin chu, zantieng dar 4 a lo pel ta ti chu sana inkher lo khawma ring hla ding a um nawh. Ei khawpui sung vawr le vai khaw hming eini tlangmihaiin ei lawm em em Delhi rukchuk khuorel mawina hmu le chen thei a ni nawh. Hi lei hi ning a tih, college ka kaina hmun Greater Noida-a thlasik zantieng ni nema lampui tlun le re takhai UPST bus ngeia chuongin Noida Expressway lamphei hring dup le building insang tak tak kara lo zaua bupawl lo inbum tat hai le lampet changtienga Agra fena tieng lampui tlun rungel a tawpna ei hmu phak lo lampuia chun car pathum vel chauin lampui lien runga inthawl takin nisa tlakna tieng ding panin an tlan a. Bus chunga inthawk Agra lampui nisa tlak tawm innem takin a khaw ir ir thlir malam chun veng tieng ngai leia khawsawt vawng vawng pumin ei maksan sung le kuohai, ruol ṭha le mi biek ṭhenkhat han tu ang huna hin iem thawng an ta. A ṭhen sinthawhai an inlawi ta diem ti dam, a ṭhen bu fak khawpin meiphu awi malamin hun an hmang diem aw, tihai mei mei ngaituona khawma mitthli parawl kuongin a mi siem hlak a nih. Ei capital lum zet el Delhi mawng tieng panga um, an kara kilometer 30 chau um sien khawm, metro lampui chu mawi rang laia an kul chi fak thei ang hiela metro lampui hi inkul a ni leiin darkar 2 er lampuia ei thang. Ei Prime Minister infit tak el Narendra Modi-in June ni 25, 2015-a 100 Smart City Mission a launch ṭuma Ministry of Urban Development-in chu mission bunna hmunpui dinga a thlang dawk laia Smart City hmasa tak ni tuma ṭhang nasa tak la a khawpui thar lam le inṭhang hrat tak el a nih Greater Noida hi. Umzie nei le ṭhalai a bikin inchuk laihai ta dinga inchukna hmunpui hmathlir sei tak neia indin a nih ti naw ruol a ni nawh. India rama chau ni lo, Asia khawmuolpuia university ṭha pawl le inlar tak el Sharda University, Amity University tihaiin an inṭhutna hmun a nih. Bar, mall, movie theatre le entertainment-na annawleh nuom chenna hmun tihai hmu ding um meu naw sien khawm, college le lekhabu dawrhaiin a chim hin a chim bit hne. Lampui kawi tan tina college ei hmu naw khawma student bek chu ei hmu tei tei. Inchukna hmunpui bik deu ding rirungna hmun Churachandpur District zat ve ding hi Knowledge Park tia inbuk a ni a. Hi Knowledge Park sunga hin college chi tin reng, stream, professional, field chi dang dang college a kim hle. Hi lai hmun hi ka tlung hnung hin an nawm, hapui phawi dan ding tieng pang chen khawm college bik neia an lo inchuk ti ka hriet chau. Vaihai chun sumdawng dan ding chen BBA, MBA an ti ti mani. College kai meuin an lo inchuk. Eini lai chu nupui sumdawnghai hi inchuk hranpa ngai loa thiem sa vawng an nih, ei vang nei. Inchuk hang tia hin kan ruolpa Keshav bawk kha a mi ngaituo dawk tir nawk. College ṭina ka ruolpa Mizoram pa le Delhi pana kan pathuma kan inphur phei ṭuma thil hril khan tu chen hin a mi la nui tir hlak. A car tukver po po inkhar upa titi mal mal malam chun lampui sira dawrte a chun khawmuol dei taluo sukrena dingin thingpui dawn malam chun zil kan la hawp khul hlat hlat a. Hi hi an nawm kan Keshav thiemna inthup, hidden talent ka hriet ve chau. College football ground vela zantieng ball a pet zet zet hi chu ka hmu hlak a. Amiruokchu an hnik tak tak hi ka lo ring ngai nawh. A zil lak kai malam chun North East la hung inzin a tum thu le voi khat Guwahati-a a hung ṭhel ta thu a hril a. Nangni ang vai hmul hau kan rama hung kan phal nawh, tia fiem malamin ka nuisan a. Fiemthu du le nel um tak a ni leiin kan infiemna thei hle. Ama khawma a mi fiem ngam a, kan inhnai zie hre nawhai ta ding chun mak ti a tling reng kan inbiek dan hai. North East-a chu football in ngaihluin in chawisang ti raw, ti malam chun Haryana lai vel Football Academy pakhata a lo lut ta hlak thuhai a mi hril a. Chuong anga football inhnik chu iem law college-a i hung thaw, ti malam chun tul a dei em leiin car sunga ka lut a. Ka thil hrilhai reng reng ti tak deuin mi ngaithlak pek ngai nawh. Ka pa chanchin ka hril le deu saw deuin, opposition leader naupa tiin i mi ko a, ti pumin car sunga chun a mi zui lut ve a. Lungsen lovin ka zawna mi dawn la, i thil hril ngaithla pek ka che, ka ti zo sawt naw te a chun football chawlsana Greater Noida-a college a hung kaina san tawi fel takin a mi hril kha a nih, ka nui la suk za tawp tu. Football chun kan pet mi lien naw ding ti kha ka chieng em a nih, ti pum chun an nui vur vur a. Vaihai ngaituona 100-a 70 hi chu pawisa ringawt a nih. Amiruokchu pawisa hmuna dinga pawisa seng ruok chu an ring hle thung si. Sunzawm ding. Kum khata ka hun ngainat tak thla, December hi ka piengcham thla a ni lei am a ni ding. Ka hringnuna hin inthuk takin thu a hrilin, a ṭha zawng le sie zawng khawmin ka hringnuna nghawng nasa takin a nei a nih. Ka hringnuna ding chun ka phur zen zen lona tieng pawl tak khawm a ni ka ring. Inchukna le inzawm tieng hi a san khawm ka hriet nawh. Mi ka ang naw lei am a ni ding. College-a thlalak ti dinga ka post annawleh upload hi a vang. Inlang lo dinga thup hmang iengkhawm a um si nawh. Hriet lo dinga ip iengkhawm a um bawk nawh, ti a ni kha. Nunhluia chulram hang fang nawk zawk ei tih. December thla zan tieng ṭiu sum zing tup tup kara Delhi le Greater Noida kar tawn sak saka college kai dinga zingkar dar 7 chenve vel bawra inthawk hang tho baka rinum kha a vang. Tho hriet naw lei chu a ni nawh. A zing boruok dei taluo laia lum tawt tawt, ei blanket sil hang maksana hang inphi har baka rinum zie kha hrilin a phak nawh, hril lo hi a ṭha lem. Kum khata ei nghak hla tak Lal pieng champha, Christmas rim le boruok lem chu Yahan Nahi Milta Hai a nih. Hi lai chau hi a ni nawh. Nikum December thla kha chu a India pumpui kha kep kep ti vawng a ni kha. Eini hmarsak tieng state hai khawm nikum nana khan chu Bethlehem tieng chanchin nekin dawr tul le tapsak titi khawm a hlu nasa lem. Mimal tak khawma ngaidan siem dan ding ka hriet ve nawh. A sawrkar hlaka thuthar ni tin deu thaw an suo a. A tawi zawngin hieng hin kep chungchanga ka ngaidan chu hmawr bawk lang. A minority le North East ang zawng chun ka pawm naw a. Legally tieng chu BJP sawrkar kha pui ka tiin an invet hui ka ti hle. Hi hma meta J&K chungchang lem kha chu an party, an legal advisor, legal team hai thluk ṭhat dan mawl kha tu tawp nawh. An hung bei dan kha a politics ang zawng lem chun comment ding ka nei nawh. Legally-a an chet dan kha bon ka ti hle. Keini college tieng khawm exam tawm attendance 75% suktleng tumin kan bei nasa hle. Extra class um po po kha inhnik thar thut ang elin ṭhangkim vawng kha kan tum ru nasa hle. Student a tu tu kha exam nek khan attendance khan kan lungril a hlu sip tawl hne hle. A ṭhen kai ta lo ei sawn dam kha ei inhmu thar nawk a. A ṭhen phai vang ang elin fur zoa an kua hung suok ang elin thla iemani zat ei hmu ta lo hai kha an hawm thaw thawin an hung ṭhang a. A rampui huopin kepa an lo buoi lai, keini student ruol kha chu attendance naw kha chu buoipui dang kan nei thei nawh. Delhi le Noida infe pawna Yamuna Expressway lai kep dodal pawl Muslim ṭhenkhatin buoina an siem leiin hi highway hi hmun ṭhenkhat hai police-in buoina suok inlau leiin an dang a. Traffic jam nasa hle. Zan tieng dar 3 le tiin nisa hrim hmu ding a um nawh. Sum zingsa muk kara an thli vawk vawk a, dei tak hi a nih. College-a moot court practical kan nei zo deu charin, eini mi ka ruolpa Mizoram mi le chun college tuola boruok dei bawk le tiin baua khawsuk hlawp hlawp kara Marlboro Advance tlun khat ve ve pak khu lal lala kan titi mal mal laiin kan hnung tieng horn inring deua mi hung hmet khum chun a mi sukching hle. Ka zuk nghakir chun kan ruolpa Keshav, pa ṭawng nuom le har zet el chun innui vur vur pum chun a car inchawk thara inthawk chun a kutchal hi a mi hung inhmutir a. Kei khawm chun dan pangngai ka zuk inhmutir malam chun ka va pan hnai a. Delhi-a kir ding thu le kep leia Muslim ruolin buoina an siem leia boruok dit um lo tlung thei zing a ni leiin metro-a kir chu a him nawh tiin a motor-a chun chuong dingin ka ruolpa le a mi ko a. Delhi le Greater Noida inkar hi metro le bus hmangin darkar 2 zet lam a ni a. Ka ruolpa Mizoram pa le Keshav le chun kan pathum chun Delhi tieng panin zan tieng thlasik dei tak hnuoia chun kan inphur dawk a. Lam tlun chun kan first year kum thlir kirna le kep chungchang le kan class nunghak chanchin chein kan titi inhnik hle. Keshav hi pa ṭawng nuom ti taka chun an sungkuo chanchin hi a hril nasa hle. A pa politician a ni thu lem chu ngainghawk um khawpin a hril pei. A pa kha opposition tienga a um lai a ni hrama a zie a um. Ringlawk ang ngeiin lampui an lo dang a. Lampuia tyre rawna hnuhma le lampui hel kuol a ngaina hmun a tam hle. Zan an thim dup ta chun lampui zawngin kan la tlan vir vir. Keshav insum thei naw chun a Hindu nina a suok a. Muslim hai demna thu le thi chil hiel an um tawl thu a hril nasa. Hindu le Muslim inmil naw zie kha ka tawn hriet vena remchang a ni ta lem hlauh. Vel nawka an lang nawk pha sunzawm ding.